Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕмард уын 7 милуан адӕймагмӕ ввахс. Хъӕбатырты мысынц ӕгас бӕстӕйы. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыдоны хсӕн уыдысты Гуыриаты ӕфсымӕртӕ дӕр. Уыдон фондзӕй ацыдысты хӕстмӕ, фӕлӕ дзы иу дӕр фӕстӕмӕ нал сыздӕхт. Сӕ номыл Суаргомы хъахъхъӕнджыты музейы байгом равдыст. Майрӕмададжы ацыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Суаргомы хъахъхъӕнджыты музейы кусджытӕ алы аз дӕр сӕхи бацӕттӕ кӕнынц ацы бонмӕ. Абон ам кадджын уазджытӕ, ӕфсӕддонтӕ, ветерантӕ, бынӕттон цӕрджытимӕ иумӕ ӕфсымӕрон ингӕны уӕлхъус ӕрымысыдысты сабырдзинады сӕраппонд йӕ цард чи радта ӕмӕ йӕ фыдыбӕстӕ знагӕй чи бахъахъхъӕдта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Музейы цы намысы уат ис, уым байгом кодтой Гуыриаты фондз ӕфсымӕримӕ баст дзауматы равдыст. Уыдон дӕр ӕппӕт советон адӕмы ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыдысты хӕцӕнгарзимӕ. Хъыгагӕн, иунӕг дӕр дзы йӕ фыдыуӕзӕгыл нал сӕмбӕлд. Дыууӕйыл дзы ӕрцыдис, ӕрхастой сӕм писмотӕ, куыд фӕмардысты, кӕцыран фӕмардысты, цавӕр хайады службӕ кодтой, фӕлӕ иннӕ ӕртӕйыл ӕрцыдис, куыд фӕмардысты без вести пропавший, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ рабӕрӕг и, кӕцыран фесӕфтысты, уый. Чысыл Ирыстонӕй хӕсты быдырмӕ ацыд 90 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕр мӕлӕт ссардтой хӕсты быдыры знагимӕ тохгӕнгӕйӕ. Гуыриаты мыггаг дӕр дзы уыди, фондз ӕфсымӕры мардысты. Ахӕм мыггӕгтӕ нӕм уыди 15, фондз ӕфсымӕры кӕм ацыдысты хӕстмӕ ӕмӕ чи нӕ раздӕхти, нӕ. Се ппӕтӕн зӕгъӕм рухсаг. Афтӕ скӕнын хъӕуы, ӕмӕ цӕмӕй ахӕм хӕсты бакуал уа. Ӕмӕ бацархайын хъӕуы ууыл, мӕнӕ кӕстӕртӕ куы никуы феной зындзинад. 1941 аз дыууын дыккӕгӕм июнь нымад у Уӕрӕсейы историйы ахсджиагдӕр цауыл. Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр арӕзт цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Сӕ кадджын ӕмзӕххонты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты ӕрымысыдысты Ирыстоны дӕр. Сӕ цыртыты раз сӕвӕрдтой дидинджытӕ, минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георги, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.